La présentation cette semaine en sélection officielle à Cannes d'Elvis, le biopic de Baz Luhrmann, avec Austin Butler dans le rôle du King, nous a donné envie d'évoquer une nouvelle fois, dans Bleu Up, les rapports particulièrement fructueux qu'a toujours entretenu Elvis avec le 7e art. Alors pour commencer, c'est connu, Elvis Presley a été acteur dans de nombreux films, en pistolero, en boxeur ou en coureur automobile, mais on l'a surtout entendu pousser la chansonnette, que ce soit à la fête foraine, Young as a circus parade, it's a wonderful world. sur la route à moto, Why do I keep moving, never settling down? ou en prison, en tous les cas pour une émission télé, dans le rock du bagne. Walking through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard the knocked out jailbird sing that rock. Sinon, un cas un peu à part, Elvis est aussi apparu, mais sans le savoir, dans La Classe américaine, parodie de Michel Hazanavicius et Dominique Mézeret, face à John Wayne, ou presque. Bonsoir. Qu'est-ce que vous faites dans ma chambre? Vous avez un truc à me demander? Aime-moi tendre. Aime-moi vrai. Ça veut dire quoi, ces conneries? Ça veut dire aime-moi tendre et aime-moi vrai. Mais encore, eh bien Elvis Presley a été énormément incarné au cinéma. Bien avant Austin Butler, Kurt Russell a été le King dans le téléfilm Le roman d'Elvis de John Carpenter, où on le voit répéter avec ses musiciens, mais aussi en pleine séance de karaté dans son jardin, puis fasciné par James Dean dans sa salle de projection, ou encore cédé à la schizophrénie dans la solitude de son manoir de Graceland. À part ça, dans Elvis et Nixon, de Lisa Johnson, Michael Shannon a été un Elvis très taiseux au moment de rencontrer à la Maison-Blanche Richard Nixon, sous les traits de Kevin Spacey. Mr. President, Mr. Elvis Presley. Well, Mr. Presley, it is a pleasure. Et puis, dans Heartbreak Hotel de Chris Columbus, David Keith a incarné un Elvis kidnappé par un adolescent afin de l'obliger à chanter en privé pour sa mère malade, et Elvis de s'exécuter. À part ça, d'autres apparitions mémorables, Elvis sous les traits de Jack White, apostrophé par John C. Reilly dans la comédie Walk Hard, ou encore un Elvis quasi hors champ face à Christian Slater dans True Romance de Tony Scott. Ce qui nous fait penser à cette autre apparition, élusive d'Elvis dans Forrest Gump de Robert Zemeckis en roommate du jeune Forrest Gump. I like that guitar. It sounded good. Enfin hors concours, citons le délirant Bubba Ho-Tep de Don Coscarelli, dans lequel Bruce Campbell incarne un Elvis vieux et malade se réveillant dans une maison de retraite au Texas. Mais à part ça, eh bien, qui dit Elvis dit admirateur et imitateur. Dwayne Johnson, par exemple, dans Maxi Papa, est fan du King, poster à l'appui. Joaquin Phoenix, dans Les Années Rebelles, en va lui jusqu'à l'identification, peinture des rouflaquettes à l'appui. Sans oublier dans A Brighter Summer Day d'Edward Young, ces jeunes dans le Taïwan des années 60 qui traduisent les paroles d'Are You Lonesome Tonight dans l'espoir d'en enregistrer une reprise. Ce qui nous fait penser que des ersatz du King, il y en a beaucoup au cinéma, aussi bien en groupe à Las Vegas, dans Destination Graceland, avec Kevin Costner en tête pour fomenter un casse spectaculaire, ou en solo en Argentine avec John McInerney dans Ultimo Elvis d'Armando Bo.
Oh, see what you have done. Sans oublier Harvey Keitel, qui est Elvis, en tous les cas dans sa tête, dans Road to Graceland. I'm caught in a trap. I can't walk out. Ou encore le Stitch de Lilo et Stitch, extraterrestre lui aussi, en plein trouble identitaire. Mais enfin, le plus grand imitateur du King reste pour nous Jim Carrey, à ses débuts dans Pink Cadillac, sous le regard étonné de Clint Eastwood, ou un peu plus tard, en Andy Kaufman dans Man on the Moon, sous le regard tout aussi étonné de Danny DeVito. Sinon, une particularité, de très nombreux biopics d'autres chanteurs ont leur scène Elvis. Dans Walk the Line, Johnny Cash, alias Joaquin Phoenix, aperçoit le chanteur en studio. Dans Nowhere Boy, John Lennon, alias Aaron Taylor Johnson, est subjugué par des images d'actualité d'Elvis. Ou encore dans Rocketman, Elton John ne se remet pas d'un cadeau vinyle du King. Thanks, Mom. It's fantastic. Ce qui nous fait penser à d'autres rencontres au sommet avec Elvis, dans Love Me de Laetitia Masson, Johnny et Elvis. I love you and I'll always win. Ou encore dans J'ai engagé un tueur d'Aki Kaurismäki, la rencontre furtive, on vous l'accorde, Elvis, Joe Strummer. To the ground, to dust and rust. Enfin, et c'est là où nous voulions en venir, les chansons d'Elvis ont été abondamment citées au cinéma. Pour ouvrir un film, Suspicious Minds, dans Intolérable cruauté des frères Cohen, We can go on together with suspicious minds. ou pour clore un film ou une série, Hawaiian Wedding Song, dans la saison 6 de Mad Men, Here I'm now, dear. des chansons qui collent plutôt aux images, comme le Can't Help Falling in Love, dans cette scène de spleen d'Ils se marièrent et eurent beaucoup d'enfants, Surely to the sea. ou des chansons au contraire qui contrastent avec les images, comme Loving Arms, qui illustre ironiquement cette scène de Godzilla vs Kong. The one who said he'd rather be alone. À part ça, les chansons d'Elvis sont souvent convoquées au cinéma pour présenter Las Vegas, ville que le chanteur a symbolisée, comme on peut le voir dans Ocean's 11, avec cette citation de A Little Less Conversation, A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. mais aussi à l'aéroport de Las Vegas, dans Baby Boss le premier, Go to the Heartbreak Hotel. I'm going to the Heartbreak Hotel. And me too. And me too. And me too. jusqu'à tout récemment, dans Army of the Dead, cette citation très décalée de la chanson Viva Las Vegas, reprise par Mark Jonathan Davis. Viva Las Vegas. À part ça, les chansons d'Elvis permettent bien souvent d'ancrer un film dans une période, le croisement des années 50 et 60, dans le 4e Indiana Jones par exemple, qui s'ouvre par le Hound Dog d'Elvis, ou encore dans Outsiders de Francis Coppola, les deux adolescents fugueurs qui s'échappent en train au son du Mystery Train du King. Train a ride. 16 coaches long. Enfin, les années 50 et 60, certes, mais les chansons d'Elvis ont aussi été convoquées dans la science-fiction, notamment dans la série Dark, pour rappeler l'Ancien Monde, ou encore dans Blade Runner 2049 de Denis Villeneuve, l'hologramme défectueux d'Elvis, là aussi pour rappeler l'Ancien Monde. Bref, si on ajoute John Belushi, Dan Aykroyd et leurs copains dans les Blues Brothers, reprenant Jailhouse Rock en prison, Walk
jail. Si on ajoute Patrick Wilson reprenant Can't Help Falling in Love pour un bref instant de complicité dans Conjuring le deuxième, Only fools rush in. Thank you. et puis Cécile de France en bonne sœur reprenant Heartbreak Hotel dans Sœur Sourire, I get so lonely, I could die. et enfin les Spinal Tap dans Spinal Tap sur la tombe d'Elvis à Graceland, reprenant là aussi Heartbreak Hotel, mais plus difficilement. On peut dire qu'Elvis est au cinéma absolument partout, ce qui nous a, comme d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures citations de chansons d'Elvis Presley au cinéma, en tous les cas pour nous. Since my baby left me. No, you can't hit that note. Since my baby left me. Well, I found a new place to dwell. Notre numéro 5, commençons par le remix de la chanson A Little Less Conversation d'Elvis, qui a été beaucoup citée au cinéma, sous l'eau, dans l'espace ou sur la terre ferme. Mais pour entendre la chanson dans sa version originale, il faut revenir à l'année 1968 et au film Le Grand Frisson. Elvis à son meilleur, dans une soirée très colorée, désinvolte, l'air de rien. Well, it's just making a lot of sound. Yeah, but you have to understand what it's saying. Do you know what it's saying? Of course I know what it's saying. Hey, a little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less bark, a little less fight, and a little more spark. And close your mouth and open up your heart, and baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Baby, close your eyes and listen to the music and dig to the summer breeze. It's a groovy night and I can show you how to use it. To come along with me and put your mind at ease. Hey, a little less conversation, a little more action, breeze. All this aggravation and satisfaction in me. A little more bite, a little less bark, a little less fight, a little more spark. And shut your mouth and open up your heart, hey, baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Don't procrastinate, don't articulate, girl, it's getting late. You just sit and wait around. A little less conversation, a little more action. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less bark, a little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart, hey, baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Satisfy me, baby. Satisfy me, baby. Notre numéro 4, Rainer Fassbinder évidemment. Le cinéaste allemand a souvent cité les chansons d'Elvis, un vinyle dans le droit du plus fort, ou un réveil très matinal dans 8 heures ne font pas un jour. Et puis, il y a le méconnu Rio das Mortes, avec, dans un bar, Rainer Fassbinder himself, accompagnant Anna Schygulla pour une danse endiablée au rythme de Jailhouse Rock.
Notre numéro 3 concerne Amanda de Michael Herz et nous permet de dire tout le bien que nous pensons du cinéma de Michael Herz et plus particulièrement d'Amanda, un film sur le trauma post-attentat avec en ouverture une émouvante scène de bonheur fugace, d'insouciance entre une mère, Ophélia Kolb, et sa fille, Isor Moultrier, peu avant le drame, sous l'égide du Don't Be Cruel d'Elvis Presley. You know I can be found sitting all alone. If you can't come around, at least please telephone. Don't be cruel to who heart is true. Baby, if I made you mad for something I might have said, please don't forget the past. The future looks bright ahead. Don't be cruel. Who heart is true. I don't want no other love, baby, it's just you I'm thinking of. Notre numéro 2, Mystery Train de Jim Jarmusch évidemment, film tourné à Memphis, où Elvis est de fait à peu près partout. On se recueille au pied de sa statue. On parcourt des cahiers de fans. On entend à la radio ses plus grands standards comme Blue Moon. Et on croise même son fantôme dans les chambres d'hôtel. Et puis en point d'orgue, une improbable visite au pas de charge des studios Sun Records dont on ressortira complètement groggy. Well, hi, how y'all doing today? Would you please organize yourselves in a little line right here? The tour's about to begin. The Sun Record Company in Memphis, Tennessee was first opened by radio announcer and record engineer Sam Phillips in the year 1952. His first objective was to record some of the race music that had come up from the Delta but was being recorded up north, and Sam thought, and I quote, well, why should they have to go up north to record it when I can record it right here? Well, it was right here in this very room where Mr. Phillips recorded the likes of Howlin' Wolf, Rufus Thomas, Charlie Feathers, the Prisonaires, James Cotton, Johnny Cash, Billy Riley, Carl Perkins, Roy Orbison, Jerry Lee Lewis, and of course the king of rock and roll himself, Elvis Presley. In June 1953, this young man just graduated from Headings High School, and he found his way on over to Sun Studio to record a song that he said was for his mom's birthday, but his mom's birthday was months away, so. Anyway, Sam finally found a song he liked, and he said, and I quote, "That's what I like, that's what I'm looking for, that's more like it, y'all keep playing," end quote. Well, they were excited. They got a song that was soon played on the radio by DJ Dewey Phillips in the year 1954, probably July 9th or 10th, and he would have to play that song somewhere between 7 and 11 times that night. Well, the switchboard stayed lit up there. People wanted to know if he was black, if he was white. White calls were called, black calls were called. The bottom line was the song was going to be a hit. Enfin, notre numéro 1 est l'évidence de l'évidence et concerne Nicolas Cage. Il y a eu le sketch du Saturday Night Live où l'acteur incarne un Elvis miniature. Il y a eu Lune de miel à Las Vegas où Nicolas Cage passe son temps avec des sosies du King qui l'accompagnent même à son mariage avec Sarah Jessica Parker. Sans oublier plus récemment, dans Next, un rôle de magicien arrivant sur scène sur Little Less Conversation. Mais bon, il y a aussi, surtout et enfin, le classique des classiques, Sailor et Lula de David Lynch, Palme d'Or à Cannes il y a maintenant 32 ans, la course effrénée de Nicolas Cage pour rejoindre Laura Dern et son fils, avant d'entonner le Love Me Tender d'Elvis, avec cette question, le plan en plongée sur l'enfant de Sailor et Lula, aveuglé par le soleil, mais surtout irradié par la beauté incandescente de ses parents, ne serait-il pas le plus beau de toute la filmographie de David Lynch, de Laura Dern, de Nicolas Cage et d'Elvis Presley? Sailor!
I just met the good witch. Love me tender. Sailor. Love me sweet.